John Teron APSC asat lang along chepadun dunsi karbi Anglong Deopani arat aphan nongme kevan pi lakhaing ko rapli Deopani APSC constituency ke parlo ronga gora mate daikrom Teron ronga bekar sar Teron lapen handri tong bipia sopo John Teron alang linon hedjong APSC asat lang theke paklang ponalong chepadun dunsi apia puan parta karbi Anglong Deopani arat aphan nongme wan pilu bangsa jok bokajan lapen hanjang lang so press club along pherang kya bitung atum chelangsi alang liphan archodam si alang lipen ang chethan na tengke kedam tang dingkan pho prang pen si bangso APSC asat lang ke tok dunjia phan ke Charlie pangcheng ponlu dilipai ke han chojor chot an parta dilipo ke hidia sai mate sai chuti ke chot pen silo ka pa Charlie hin ke thek nang jipu pen nang bor idun si diliphan tame lu nang pa Charlie lu si piniar di dilipo la pen dilipai nang ka bor ipia jok si akang to yang deng mate APSC asat lang tame chepa on dun lu pusalang lipi po phaninga klong pen akiro pipa jirpon la pen thunon owiki mi mate ke biya korte ingjira tum sitame loga charlia nathu ke paprang dunjia phan bor iponang ji lapen kai kita api apo phan man pinangji alam tar judangji pusalang lehin pen owiki mi atwa phan kachuningri padopon bokajan berajeption rong pinang ke lo birta malong news Pangsi ke nangli tumdak nili tumahem nangka home report karo kabe panse me news la news channel tuman sidame bate media tumhan sidame kardom pajirlo lapen nili men ke John Teron lapen nili pomen ke Sare Teron lapen nili payamen ke 100 tobipi nili rong ke rongagora mate daigum Teron putapu lapen nili laso exam preparation ke nkan pho aprang si prepare kuri 2018 pen si ke cheng preparation manke sitame laso back to the scene lang dam bote nili ke Charlie ke Holy Family School pen si Charlie 2012 pass out Gedak when pass out that pen 2014 pass out law Juliajan St. Xavier High School pen la that pen nili Charlie 2K Jorhat Engineering College ladak 2018 si pass out law ke hadak pen preparation kuri bom lo private job ta choklem dun la that pen hadak si replot si aku ladak SI job 2021 anikan join dun lo haso anikan sitame interview an ke ledun lo sitame final result list long bangke undun de det lo lasi ke non bang ako 2024 pining non an bangke second attempt lo ke pining an bangke la 17 January ani result ki la so result long men che theng long lo la pen rong asor phansitame bali nili pe nili po aphan sidame kardom pajir lo alang litum arnam na kardom pidun lapen alang litum akang hon kai kita dover lapen the family relatives friends supporting staff do on sakuri klembom sitame nilitum asar sitame ba senior officer sitame alang litum ne fanang support dun o si alang litum fan sitame kardom pajirlo lapen non owe kimi phanke ethetheni alam kaningji do kasi kai ke sitame jongsi ke mangdo kachepeduk do patience determination lahai quality do pulote kiun ke joy ke there will be hurdles but you have to overcome the hurdles lasi jongsi chepeduk do lapen ke mangdo pulote laso exam sitame kaduk Itum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.